Mdrume na mdrumshe ikao Mnyezi Mngu hawapva utadjiri wa mali. Mnyezi Mngu hawapva hazi ntukufu. Mdrume na mdrumshe ikao kapvatsi uhutadjio mwananya harumwa ndrongoo za husu mapesa. Mdrume na mdrumshe ikao haina mwanamshe ikao haone mdrume ola habalale katikati lahahe, ngutsongo hamba ukana masikini katikati hundre bahati tsilolwa ni mwanamme ola. Mdrume na mdrumshe ikao haina mwanamme ikao haone mwanamshe ola pvahabalale katikati lahahe, ngutsongo hamba ukana masikini kapvangu tsikati hundre bahati tsilole mwanamshe ola. Mdrume na mdrumshe ikao ha mashikitifu kwadjadhuku ndola ufanana hindrini. Mdrume na mdrumshe ikao kwatsudjua mahaba ufanana hindrini. Kwatsudjua mwelewano wa mdrume na mdrumshe ufanana hindrini. Mdrume na mdrumshe ikao ze mali walo nizo kwatsuziona na mradi. Haina usiku problème shihu na djana. Mdrume na mdrumshe ikao haina usiku taabu na mashaka. Haina usiku mvurano. Haina usiku mbabandrano. Mdrume na mdrumshe ikao haina usiku ngwatsongo ufanya filmu za shihindi. Kiasi ikao ye mdrumshe ola harenge nyidziro nkado ndraru, ze nyidziro zila zisihi pvontsi. Hasibabu ndo mavu mwelewano ne ze taabu ne mashaka za haina usiku. Mdrume na mdrumshe ikao kwapvatsi udjuo umahaba ya mdrume na mdrumshe ufana hindrini. Mdrume na mdrumshe ikao haina usiku wahundrana mabaya shihu na djana. Mdrume na mdrumshe ikao haina mdru hasa halemewa ne mwananya. Mengoni mwa usiku ngwao pvala wakati wasa wandiso fanya ze filmu za shihindi, ye mdrume haono ukana ikatsi ndo bakisha pvanu, mkinishiha nire mdrumshe we ihitswa. Mkinishiha nifanye ndrongoo zatsu ladhimu. Kairi, kairi ndru hipva nende zangu. Yo ndizo ye mdrume ola hasa hahe yamvi, haono ukana ifikira ndjema ilo pvanu ndo uroho dauni hunu, nende navumze mbapvi she hitswa. Ikatsi ndo bakisha pvanu, mkinishiha nimrezi bonko. Mkinishiha nifanye ndrongoo itso tsi ndizo. Yo ndizo ye mdrume ola haroha pvala, handjia harumwa le katikati lahahe la katsina direction, ngutsongo uroha ili ende avumze mbapvi she hitswa. Habuliya miziki ikao, la haula wala quwwata illa billah. Harendiso remma le guluwazi lahahe pvala ngwendo pvatsina direction. Hahelela mwanamme masikini hula hamtsina mba stop. Yenge djo humkinishiha unisaidiye unibale uniwaswilishe pvo hangu. Ye mwanamme ola hamwambia ukana kapvatsi taabu. Hamkaribisa hamwambia ukana karibu sha kantsi hunu usoni. Ye mwanamme ola haone mwanamme ola yakaundji ho garini hula na hamu na huzuni, ngutsongo uroha matsozi. Hapvunguze volume yahe miziki hamuusa bo mwana, ye pvandza hudjihiriya hindri. Ye mwanamme ola ngena hamu ngutsongo ulila. Mimi mwanamme ikao, mi ufanya hazi ya upvihadji. Tsika ufanya hazi harumwa leteli. Ye leteli yo, bismillahi, masha Allah. Ye dhwamana yakapvo, ye uriya Mnyezi Mngu ndo nondo kabisa. Ye kadji udhulumu ye maranyi ya ufanana hindrini. Ye kadji utriya miziki harumwa leteli yo ufanana hindrini. Haina wakati sitsobuliya Kur'an harumwa leteli yo. Pvo kapvwahuziwa msi harumwa leteli yo. Pvo kapvwahuziwa madji ya uharamu harumwa leteli yo. Ntsudjuwa nihuswifiye dje. Idja ola dhwamana wahatru ola hahuzo leteli ila idja ihulwa ni mdru mdrwadjina hapva. Haina usiku ngapvatsongo utrilwa miziki. Haina usiku ngapvatsongo ubulwa madjimbo. Ngapvwahuziwa wo msi. Ngapvwahuziwa na mvinyo. Ntsudjuwa nihuswifiye dje. Mi ngamtaabiho namna ya ajabu. Pvahe mwanamme ola ngono bizarre ezi utaabisha uhindri. Zinitaabisha onda pvo ukana harumwa mahala nikao ngapvwafanywa hazi. Ngapvwafanywa ndrongoo za uharamu. Ngapvwapvirwa ndrongoo za ukana Mnyezi Mngu katsi radhi mkinishiha le baya lahahe liriwamiye sontsi piya. Tsitsaha ruhusa ukana ngedjo mkinishiha ndrohe nende hula he dhwamana wa mwando ola, nende nafanye hazi ndami naye. Ye dhwamana mnyumeni hamba ukana kapvatsi taabu sha, nde katsi mnika ralizi hwidjana, ngamdjodjuwa uroha nende nafanye hazi ndami ne mwanamme ola wa mwando. Na mi yo nde mba hindru ikao ngammelikisho ralizi hwidjana. Tsifuno fuha ha utsundji la mna riyali. Ha ukana mimi tsilola, ye mdrumshe hangu nge hule nami, haina usiku ngutsongo nambia ukana ngwandzo yadje hunu, mi ntsina ze nshida za ukana nshinde nimbale udja hunu. Unaungwa fikiri ukana pvanga mwinshi harumwa furaha na raha pvo yakana ngami ho pvondze. Haina usiku ye mdrumshe hangu ngutsongo ulila na taabu na mashaka. Na mi ntsina mba hindru ikana ikatsi lirala zihwidjana zinu, tsizingamanyi ha ntsudjuwa nifanyadje. Na mi ntsina mba taabu upande ho mshahara sha ngamtaabiho, he maaswi ne zidjiri uyapvo Mnyezi Mngu yatso radhi. Ye mwanamme ola ha vibre. Ye mwanamme ola hadjiono nayi. Ye mwanamme ola hakika Mnyezi Mngu katsudjuwa ngedje. Katsudjuwa utowa la heri hau la shari. Ngudjibabuso, subhanallah. Weyi mwanamme masikini ikao ze mbio yendao yatsi answi Mnyezi Mngu. Mimi mwanamme ikao Mnyezi Mngu hanipva hazi ntukufu. Mimi mwanamme ikao Mnyezi Mngu hanipva utadjiri, hanipva utukufu, hanipva na mdrumshe ulo na mapesa. Ngami djuma uaswi Mnyezi Mngu. Na weyi masikini ulo na mba mshahara mba ndrabo na mba mbahazi ya ndrabo. Ufono fuha utsaha yaridhishe Mnyezi Mngu. Wallahi mkinisha ukana inde maana ze mali nilo nizo ntsuziona na ladha. Mkinisha ukana inde maana ye ndola yahangu ntsuhiona na ladha. Mkinisha ukana ka inde maana haina usiku nilo na mba marano wahangu ndami na mdrumshe hangu. Ndapvo ya ukana ngasi hule na Mnyezi Mngu. Ye mwanamme ola hamwambia ukana bo mwana, ye ngedjo mkinisha uninke namero yahaho. Ye mwanamme ola hamwambia ukana kapvatsi taabu hatowe namero hamnika. Hamwaswilisha pvala pvahanu ikao hakahandza yende, hamwambia ukana ngamdjo hupara ye masihu ya leo. Ye mwanamme ola hende ho dahoni, hende hari salamu hambie mdrumshe wahahe ukana, bo mdrumshe waha, rangu leo, ngarandzao rienshi ho dahoni hunu rienshi ndasi ne Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Kapvatsi ruhusa ya ubulia miziki harumwa le daho linu. Kapvatsi ruhusa ya hangalia filmu ho dahoni hunu ha ukana, izo ngazilatsao ye malaika. Rangu leo, nge ladhimu rihimise ze swala ye namna ladhimu. Rangu leo bo mdrumshe wahangu nge ladhimu rike djuma ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa. Rangu leo bo mdrumshe wahangu nge ladhimu rudo djuha bo masihu reswali romba ze dua. Mnyezi Mungu yarihifadhwi na husuda. Ye mwanamshe ola ngudjibiwa nguono mastaanjabu ukana zila ndizo ikao haka uhutaji yazishe ni mdrumme wahahe. Bo mdrumme waha, kapvatsi tabu ngaridjo uzifanya hasibabu nde Mola sha. Eza djiri hindri? Ola mwanamme ola hatria ila hadisi hamwambia. Mwanamshe ola hamwambia ukana, subhanallah. Wallahi mkinisha ukana ka kweli nde mana, ritsoulawa mbaba ndrano, ritsoulawa tabu na mashaka, ritsoudjua ndola mdrumme na mdrumshe ufanana hindrini, ritsouona ze mali rilo nazo na ladha, ndapvo ya ukana ngasi hule na Mnyezi Mungu. Ye mba ndrongo ndjo shinda nifanye mwanamme uwo, ngamdjo towa ze riali 1000 izo hasibabu nde Mola. Mi ntsumtsaha mba hindru itsoka uyontsi, yeka tsi ndo ukana yariombelea ze dua. Nana mi pvangu bo mdrumshe wahangu tsirenge ye gara, ngamdjo lipva ye nyumba wadjo uyenshi mwaha wa kamili hasibabu nde Mola. Na mi pvangu ntsumtsaha hata mba hindru. Ye mwanamme ola hapara ola mwanamme ola bo masihu harenge rendez-vous. Hende hatowa ye enveloppe ila hamnika. Mwanamme ola pvwabwa enveloppe ila haka karibu no hewa ha furaha. Ye mwanamme ola handiso lila. Ye mwanamme ola hamshukuru ya namna ajabu. Harudi tsena hamwambia ukana bo mwana, yeka hudja ne mdrumshe wahaho, tsirenge gara nyumba mdjo uyenshi ngamdjo ilipvia mwaha wa kamili. Ye mwanamme ola ntsudjua nimwambieni dje he namna yaka. Ye mwanamme ola hadjusa ye mandza, Mnyezi Mungu nahusahilishe bo mwanama, hama nde namna wanisahilisha. Ngamwambia ukana ngamdjo djuha ye masihu bo mwanama nihombele ze dua za khairi, ndawe ne mdrumshe wahaho ne maisilamu itsoka uyontsi. Ndo nize mwanamme ola haredjei ho dahoni, ha furaha na raha. Bahe mwanamme ola hadjuha ye masihu, haswali hawaombelea ze dua, ye mdrumme ola ne mdrumshe ola, wandiso handzana, mahaba ka mahaba, wandiso elewana, wandiso ona ye ladha yaheze mali zila Mnyezi Mungu yawanika, haina mdru nguhishimu ye mwananya namna ajabu, wo mwezi ula uwo ye mdrumshe ola harenge udziro, hawaswili ha salama salimina. Masikini ye utsudjua ye fasiri ya urenda zema. Masikini ye utsuamini zo mtrume hamba ukana, haina mdru mwenye usahilisha mdru ikao nge harumwa tabu na mashaka, Mnyezi Mungu ngudjo msahilisha ye zahahe duniani na akhira. Kiswa ya haina mwendza ankili.